Сыр пӗҫерессипе тахҫантанпа кӑсӑкланакан, ҫак ҫимӗҫӗн 60 ытла рецептне пӗлекен, ку енӗпе пӗрмай пӗлӗвне тарӑнлатакан Роман Исаев Куславккара цех уҫнӑ. Пысӑк ӗмӗтне пурнӑҫлама ӑна 2021 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ «Перспектива» грант пулӑшнӑ. Патшалӑх фермера малалла аталанма 9 миллион ытла тенкӗ уйӑрса панӑ. Сакӑр ҫул каялла Хусантан Куславккана куҫса килнӗ Роман Исаев малтанласа сӗт юр-варне килӗнче пӗҫерсе пӑхнӑ. Ҫак ӗҫпе аппаланма мӑшӑрӗ, унтан юлташӗсем хавхалантарнӑ ӑна. Пурӑнакан вырӑнӗ ҫывӑхӗнче пӳлӗм тара илсе те ӗҫленӗ. Фермер шкулӗнчен вӗренсе тухсан хӑйӗн ӗҫне пуҫарас шухӑш татах та ҫирӗпленнӗ. Патшалӑх унӑн проектне ырласан кивӗ ҫурт туянса тӗпрен ҫӗнетнӗ, Барнаултан кирлӗ хатӗрсем кӳрсе килнӗ. Пурӗ 14 миллион тенке яхӑн хывма тивнӗ пысӑк ӗҫе. Кунта грант шучӗ те пур, Россельхозбанк поддержки те пур. Фермерский хуҫалӑхӗ хӑйӗн укҫине те хунӑ ӗнтӗ пӗтӗмпе ремонт тума, оборудовани илме. Тӗрӗссипе каласассӑн питӗ хавас ҫавӑн пек оборудованисем илсе лартнӑшӑн, зданине полностью вӑл кив зданине илсе ҫӗнӗлетнӗшӗн, ӑна хӑй Исаев Романа ӗнтӗ ӑнӑҫу сутасшӑн. Халӗ цехра виҫҫӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Маларах фермер вун-вун тӗрлӗ сыр рецептне ӗҫре тӗрӗслесе пӑхнӑ пулсан, халӗ ытларах сулугуни тата моцарелла пӗҫереҫҫӗ. Кунне 3 тонна сӗт йышӑнса 300 кило хатӗр ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Палӑртнӑ ҫултан пӑрӑнмасӑр утсан продукци калӑпӑшне 20 тонна ҫитерес тӗллевлӗ. Ун чухне, паллах, цехри специалистсен йышӗ те самай ытларах пулӗ. Патшалӑх ӗҫлеме пуҫлакансене пулӑшни вӑл питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна пӗтӗм оборудовани хаклӑ тӑрать. Патшалӑх пулӑшусӑр паянхи куна ӗҫлеме пуҫлама питӗ йывӑр. Пирӗн районта ҫакӑн пек производство пулни вӑл питӗ лайӑх. Ялти хуҫалӑхсене аталанма возможность парать, сбыт пулать. Питӗ шанатӑп, ҫак производство аталанасса, ытларах та ытларах сӗт перерабатывать тӑвасса. Ял хуҫалӑх министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, 2021 ҫулта «Перспектива» грант ӗҫлеме пуҫласан сыр пӗҫерес текенсем йышланнӑ. Унтанпа республикӑра ҫак юр-вара туса илесси виҫӗ хут ӳснӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.